Kana nayo na gusika mutu asorobo tirwende niyo kumenya na aba MCA korwa ase county ya Kisii nigo baboligwe gutumika enibo yabo boronge magayo kwegwa chibesa ase baboligwe kwenekia ngango tarabali ebinyorebe nabo igo kwenekia amagendero okwana yo no Seneta korwa ase county ya Kisii Seneta Onyonka ayo oberega kubolia aba MCA kwenekia bunango bwatira nabale n'abamenyi bechi wadi so kubabolia ebirengereri byabo na kibabweneta gutumika enibeyo bwikirano aba MCA baito ba Gusii chibese chiachire kilomonto iru 40 million yende kenyoro twara public hearings tebi abantu chibese chi 40 million ingi gukora kire ward kwana n'abantu baminte kiyari chibese chinchiri nsinini Osogo chiake toto echini chibese chirange chishilingi chibilioni 3.5 ange ni chibilioni 4. That is a lot of money. I persuade the leadership ya Gusii tema mutumie chibese cyabana inchi buya ekiagara Kenya yo boibi bwabuchire na buboli njoma etena ateba father I will be talking about until I die. Less batige koiba chibese cy'umwana inchi ukawaida kende nkeyo Kenya mura chinche janabeli rogorali ya chiko baguna bitungurumu montako ende trip America oake yenda Australia ogenda Canada oira na gocha oaka South Africa enda Rwanda Burundi rena wa milioni sanemo mitinyibere taigo so bunge onye ngainereria bangire bunge bamboli mba malisiti. That is what we are doing. Nakinago kera lero narulenga seti gotebanga wastage yani oboibi in Kenya bwabuchire so tigatwanse gukwana baritore birogo onye omweshimiwa kibaga ndio iruchibesa tata kibaga ndi tumie besa ngora oyo otona abantu aba obatagetoto n'abantu